Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбу телебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йлу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Йагӏвсыз амчыбыжь политика хабар хъадата йалтӏ ахваша йакӏвшаз хӏреспублика ахъада Темрезов Рашид йтшазынархара. Ауи хӏапхъахькӏьала йчпачӏвыта йпхьадзауа амурадква гӏайхӏвара апхъала уыста йхъйахьаз дрыквгӏашӏастӏ. Темрезов Рашид йгӏайырбаз апрограмма йгӏайуа асквш хӏреспублика атшауацӏнарыхра злагылазлуш апкъ акӏвпӏ йззынархаз. Датшагьи дызквгӏашӏасыз азцӏгӏараква, йыргылыз ахачӏвква хӏсюжет апны. Хӏреспублика ахъада Темрезов Рашид йтшазынархара азцӏгӏара щарда гӏауацӏанакӏуан. Ауат йрылан политика, экономика, идеология нархараква зму, ауацӏа йгьикъральгӏвыма политика азцӏгӏара хъадаква, датшагьи. Темрезов Рашид йапхъахауата зунашва гӏайрахаз Украина йакӏвшауа йазалху айсра операция акӏвпӏ. Ауаъа зкъральыгӏв борч зырхъйауа ачкӏвынчва йгьи ауат ртгӏачваква цхърагӏарата йдрадзауа гӏайхӏватӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи аправительство йалакву унашва рзичпатӏ ужвыгьи цхърагӏара амальта абзазара йаларыжьра рмураду йалапшырныс. Общество сплотилось, и слово «патриотизм» наполнилось новым смыслом. И мы видим, насколько силён дух патриотизма в нашей республике и в России в целом. Темрезов Рашид йгӏаликӏгӏатӏ СВО йалу ачкӏвынчва ртгӏачваква ужвы арегион анкапитал йапхъахауа саби данраура зынла йшгӏарыртуаш. Айсра операция йалгата йангӏахъынхӏвыхра зхъатачӏв уыскӏ гӏахъызцӏра зтахъхауа акъральыгӏва грантква рцхърагӏара йайгвгъа йшауаш. Хӏбзазара надзара аэкономика аща акӏвпӏ йызпщылу, йагӏвсыз асквш швабыж йбзийын хӏва йгьузыхӏвушым. Йгвасрастынгьи ауи аща хӏреспублика апны йахъазымкӏва хӏкъраль шабгу йрылархӏватӏ. С одной стороны, оказали влияние на многие отрасли, потребовали переформатирования устоявшихся экономических связей, но с другой позволили с новой силой использовать собственные возможности для наращивания конкурентоспособного внутреннего регионального продукта. По поручению президента Российской Федерации огромную работу по обеспечению устойчивости экономики и поддержке бизнеса провело правительство Российской Федерации в тесном взаимодействии с полномочным представителем президента Российской Федерации в Северо-Кавказском федеральном округе Юрием Яковлевичем Чайкой. Отдельно хочу поблагодарить вице-премьера правительства Российской Федерации, куратора Северо-Кавказского федерального округа Александра Валентиновича Новака. Афедерал къвырльыкъвхартакви хӏреспублика анхагӏвчви рацынхара апкъ итата йгӏаргыз аунашваква рбзирала аэкономика санкцияква рцӏыхъватшараква мачӏхарныс хӏылшатӏ, нархара щардала тшауацӏнарыхра амгӏва хӏаквылтӏ хӏва йгӏаликӏгӏатӏ Темрезов Рашид йгӏачважвара апны. Йагӏвсыз асквш апхьадзараква йшгӏадырбазла апромышленна агӏацӏщтраква йрылахӏатӏ. Уачӏвы хӏымш зымгӏвагьи гӏадырра атахъыпӏ. Уачӏвы хӏымш злалу уахьчӏва йнахӏырдзауа хӏуысква ракӏвпӏ. Уахьчӏва Карачай-Черкесия ахъада йгӏайхӏвазла, экономика уысква щарда дгӏарыквчважватӏ, йуалачважвара атахъыта йаъапӏ. Адгьыл архарджьра ракӏвызтынгьи, промышленное производствоква ракӏвызтынгьи, ари апш показатель йалскӏгӏара стахъыпӏ. 10 сквшала ауи апхъала ареспубликаква зымгӏва, хӏа хӏчӏвы йгьахъазым, занятость населения ззырхӏвауа, нхара рымата, зымгӏва рацкӏыс ацӏыхъвала йгӏанхауата йаъан. Анхартаква мачӏын. Уахьчӏвала сынхуш зхӏвауа почти зымгӏва йрауата йаъапӏ нхара. Хӏа апхъагылара почти хӏымапӏта, процент заджвыкӏ акӏвпӏ нхара стахъыпӏ хӏва нхара змута йаъу йспециальностьла. Зымгӏвагьи хӏазхъвыцра атахъыпӏ, заджвы йхъазы йгьичпум. Арт ауысква хӏызлачважваз уахьчӏва зымгӏва бзи-бзи хӏадзхъачӏвата, акъарандаш хӏымата, ашвабгъьы хӏымата хӏаквгӏашӏасуамцара зымгӏва хӏапшра атахъыта йазызбитӏ. Апхьадзараква йшгӏадырбауала, акытымлыкврхӏара апкъыгӏваква ргӏацӏщтрагьи йрылахӏатӏ. Ауи абзазара йаларжьыз акъральыгӏва программаква йырцӏыхъватшарата йпхьадза йауаштӏ. Ажьлыцква, ахшлыцква ргӏацӏщтра, ахьчӏвра йгьи чхъа зхъу агӏайыра, ауат ралыцква рырхаджьра ахча азалырхтӏ, афермерква рынхара йацхърагӏатӏ. Йгӏаталу асквш кӏартӏоф, датшагьи ауат ралыцква зырхарджьуа гватра рзалырхырныс йщаквдыргылтӏ. Хӏреспублика ахъада Темрезов Рашид унашва йчпатӏ агӏайыраква агъ йызлачвырхчауа агӏамальква гӏванла йрыладырхӏарныс. Август азакӏдза хӏреспублика аправительства йгьи районква рынхагӏвчва йацзакӏыта пшвыма змам алаква йырзыхачӏву йазхъвыцта йчпачӏву щаквдыргылырнысла тшырзынайырхатӏ. Аветеринар къвырльыкъвхарта ръамапсымаква гӏадыршӏыцхуаштӏ. Хӏреспублика апны гватра ду ззалырхуа анархараква йрылапхьадзапӏ атуризм. Хӏтшпсщартаква атуристква йрымаджьащахъвапӏ, йхӏызгӏайларныс бзи йырбитӏ. Уахьчӏвала атуризм ймачӏым аинвестицияква гӏалалитӏ, гӏвпроект дукӏ йрыдынхалитӏ, ауат хъйарыквын 20 000 йнаднацылуата нхарта тып гӏаншуштӏ. Йагӏвсыз асквш агӏан зынгьи йапшымкӏва зпхьадзара щарду фатар шӏыцква руыхватӏ йгьи абзазара йаларжьтӏ. Ахъада йтшазынархара апны йгӏаликӏгӏаз азцӏгӏараква йрыуапӏ амгӏваква. Ауат рагъьчӏварала нхарата йакӏвшауа, хӏапхъалагьи йырчпушта йырмураду даквгӏашӏастӏ. Ажвлара разцӏгӏараква рыцӏа щардата йыззынадырхуз асоциал нхара акӏвпӏ. Араъагьи ауагӏа йызларцхърагӏуш агӏамаль шӏыцква лырхтӏ. Рождение ребёнка всегда отражается на материальном благополучии каждой семьи. Йгьцӏакӏырам анкапитал йазалху ахча сом 150 000-дза, йхыгӏвхауа саби дзауа йгӏарыртуа ахча сом 50 000-дза йъаладырхӏаз атгӏачваква рыхъаз цхърагӏара бзита йшалуаш. Хӏгвыгъитӏ ауат агӏамальква хӏреспублика апны адемография аъаща агъьчӏвара йацхърагӏарныс. Достаточным стимулом для повышения рождаемости в нашей республике. Хӏреспублика ахъада гватра ду ззалихуа анархараква йрыуапӏ азгӏвадара ахчара. Ауи акӏвпӏта хӏызту асквш згӏвадара ахчара объектта йруыхуш йгьи йдырчӏаджьуаш 20 йнадзитӏ. Зхъагву аквчкӏвынргӏа шгӏадзынгылуаш апшта арыпхьара азцӏгӏараква гватра ду рзалырхитӏ, йапшым арыпхьара квтаква рынхара джвыквырцӏатӏ. Гватрата йгьгӏанхум аспорт йгьи акультура нархараквагьи. Ауи йгӏанарцӏабыргитӏ асабиква йапшым аспорт квпшыраква тшъазырбжьуш аспортзалква рпхьадзара ащардахауа. Хӏреспублика аспортсменква ргӏатгараква рыцӏа-рыцӏа йрылахӏитӏ. Акытква рпны акультура тыдзква рынхара ареспублика нхагӏвчва рылапш йгьцӏырщтуам, кыти-кыт акультура тыдзква рыухвара акӏвдыршитӏ. Сегодня глава в очередной раз подчеркнул важность. Уахьчӏва хӏреспублика ахъада ужвыгьи зны йгӏаликӏгӏатӏ хӏбзазара апны акультура гыларта ду шакӏуа. Ауаса ауи йацта йхӏватӏ щарда цӏуата ймырхъйахауа абаргвыраквагьи. Швапхьата йгӏасахвпӏта, акультура тыдзква рпны ансимшы йапшым акружокква шакӏвшалуш апшта рынхара адгалра шатахъу. Ауи чкӏвынргӏагьи ахӏбачвагьи йадызкӏылуаш уысхуштӏ. Йсхӏвара стахъыпӏ, йцӏыхъвахауа атлахан 420 культура тдзы шгӏадыршӏыцхыз. Хӏреспублика ахъада Темрезов Рашид йтшазынархара апны ансимшы хӏбзазара надзара агъьызчӏвуашта йпхьадзауа азцӏгӏара щарда гӏайрахатӏ. Йазалху акъвырльыкъвхартаква унашваква рзичпатӏ. Ламхъва Альбина, Темыр Альбина, Бастанов Алим, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Россия апны нхара, алшараква рзаман хӏва йызхьзу нхарта аларгарала аджьармыкӏьа Россия ауацӏала йакӏвшатӏ. Хӏреспублика апны нхарта йазыпшгӏауа зымгӏва Лагъь-Кавказ академия апны йдрайгватӏ. Алшараква рзаман аджьармыкӏьа нхарта змам йа зынхарта тып зпсахра зтахъыта йпшгӏауа акъральыгӏвква рыхъазла йадыргалтӏ. Апрель 14 агӏан ари аджьармыкӏьа хӏрегион ауацӏала йакӏвшатӏ, ужвы афедерал этап йакьазун. Адгалра уысква нхарта йазыпшгӏауа рыхъазла йшмайрахуш апшта йырчпатӏ. Аъачӏвагӏаква йъарылапшуаш, ахабарква шъарыхьадыргӏвазуш, нхарта гӏарызтквуш йъарачважвуш атыпква зымгӏва йалыхта йаъан. Ауат ракӏвымкӏвагьи онлайн ззырхӏвауа агӏамальла нхарта йъазыпшгӏуш ашӏыпӏагьи азалхын. Чкӏвынргӏа рыхъазла нхарта йшазыпшгӏуш дзырдыруа йдучвам атшыбжьараквагьи рзакӏвдыршатӏ. Сегодня на нашем мероприятии присутствует более 40. Уахьчӏва хӏанйара йалапӏ нхагӏвы дызтахъу 40 райхӏа. Ауат йшалу хӏреспублика ауацӏала 200 йнаднацылуата нхарта тып гӏадырбатӏ. Ари азын шӏыцрата йхӏыму ари акӏвпӏ. Нхарта зтахъкву Краснодар край йауата нхагӏвы йзыпшгӏауа онлайн гӏамаль ззырхӏвауа гӏадрысабапта йрачважварныс лшара рымапӏ. Чайка Юрий йыхьызла аджьармыкӏьа йалаз зымгӏва тшырзыналырхатӏ Сахарнова Валентина. Ауи йгӏалылкӏгӏатӏ ари анйара нхарта йпшгӏауа рыхъазлагьи зъачӏвагӏа зпсахра зтахъу рыхъазлагьи сабапра ду шалу. Конечно, вопросы трудоустройства – это очень важные вопросы. Швабыж магӏны амапӏ гӏвычӏвгӏвыс йпхьадза йгвы йнадзауа нхартакӏ дадкӏылазларныс. Дасузлагьи йшвзыстахъпӏ уахьчӏва швыззыпшгӏауа анхарта шваурныс, швылшараква щардахарныс. Возможности России. Йащтагӏайуата хӏреспублика аршӏыйара гвыпква ауат ыквыркӏытӏ. Ари аджьармыкӏьа адгалра зкъару алазцӏакваз атшхъвагаква рнапӏыцӏарцӏатӏ. Темыр Альбина, Тындит Дарья, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Ари азынгьи Украина йакӏвшауа йазалху аоперация йалата Россия азыгӏальаматраква гӏархчауата, хъацӏара гӏазырбауата йайсуа хӏычкӏвынкӏ йхабар нашвыдгӏагалитӏ. Къвайдан кыт йаъу Къахвын Джьамал йазалху аоперация йапхъахауа амшква уалагата зтахъырала йалалта акъральыгӏва шварагӏварада рахчарала йазалху ахачӏвква рырхъйара апны хъацӏарата йгӏайырбауа ахъазла Россия Президент йунашвала Жуков ймедаль гӏайквнадыргатӏ. Къахвын Джьамалгьи СВО йалата хӏкъральыгӏва агӏальаматраква йрызгылу хӏычкӏвынчва зымгӏвагьи йнархъата рхъвдаквцӏараква дырхъйата, йабга йызгӏвадата рунагӏваква йгӏахъынхӏвыхырныс рзыхӏтахъпӏ. Арат амшква адунейла амсылманква зымгӏвагьи йрызхьапӏу Къвырманпӏ. Уахьчӏва хӏаргьи хӏстудия дгӏахӏрайгватӏ Абаза муниципал район акъады, Псыжв кыт райфанд Апса Анзор. Уыщымта бзита, Анзор. Амсылманква рыхъазла акъвырман магӏныта йамайа? Салам алейкум, зымгӏвагьи швымш бзита. Уахьчӏвала абар ари амшква акъвырман йхӏырхьапӏитӏ. Ауи мысылманта йыкву зымгӏва адуней рыхъазлагьи швабыжта йымшхьапӏапӏ. Ауи зымгӏва рацкӏысгьи йымшхьапӏапӏ. Йауа ухӏварыквын, аурычра аналга ауасхъан Гӏид-уль-фитӏр хӏва хӏапхьитӏ, ауи мшхьапӏата йхӏчпитӏ аурычра хӏагӏалгаз ахъазла. Арыгьи, ари акъвырман гӏидгьи ззынарху хӏаджьчпара йаналгара асхъан абари швабыжта йымшхьапӏата Аллахӏ йхӏзыгӏайщтийын, ауи йхӏырхьапӏитӏ амсылманква зымгӏва рыхъазлагьи. Арат амшква йчпара атахъыйа? Борщта Аллахӏ йгӏахӏыквицӏатӏ, йызхьакӏьуа акъвырман йщырныс уасазтынгьи щамакъызтынгьи ауи ща гӏайщтийитӏ, йъахӏыльчва драйгвыргъьитӏ, йыгвлачваква, йгӏайыцӏанакӏуа зымгӏва, амсылманква зымгӏва, арахьарат ауагӏахъаква зымгӏва, гвлата йыдзхъачӏву зымгӏва дрызбзита, драйгвыргъьауата арат амшква найдаситӏ. Ари акъвырман гӏамдзаскӏвагьи ауапхъалагьи хӏаквчважватӏ, 10 мшкӏ нгӏанхара асхъан акъвырман зауаъагьи швабыжта уыс бзи псапухарныс рахӏа йхьапӏапӏ арахьарат амшква рацкӏыс. Ауи садакъа утиуашызтынгьи, уурычуашызтынгьи, цхърагӏара йазыбжу уйцхърагӏушызтынгьи, ауат ауи апшу ауыс бзиквала хӏапылитӏ акъвырман. Йаргьи абари уачӏвы къвырман бхӏвата йангӏаталуа ауи апхъала амш, ауаъагьи Арафат йангылу швабыжта йымшхьапӏапӏ. Ахӏаджь зымгӏва злалугьи Арафат агылара акӏвпӏта, ауаъагьи хӏурычырныс, ауыс бзиква хӏчпарнысла псапапӏ йухарныс. Борщта йгьхӏыквым аурычра апшта, ауаса уурычызтын, псапа ухарныс, садакъа утирныс, цхърагӏарала урцхърагӏарныс йазыбжакву швабыжта йымшхьапӏапӏ ауи. Датшагьи йсхӏварныс стахъу ауи акӏвпӏта, абар ащардагӏвгьи йгьырдырам акъвырман йшпачпара атахъыйа, йшпахӏщра атахъыйа, йызквшвауайа хӏватагьи йазцӏгӏитӏ. Абар къвырман ущуашзара рыцӏа йбзийу, рыцӏа йбзийу акӏвпӏ йгӏалухра атахъу, уара ухъа ахъазла сквшыкӏ апны зны бгӏадзаущуа, ауи швабыжта йбзита йаквнагауата акӏвпӏ йгӏалухуа уасазтынгьи щамакъызтынгьи йшущра атахъу. Ауаса зщуаш йыхъазла цымызкӏ йнадзара атахъыпӏ уалагата. Ауи йчмазагӏвымкӏва, ащапӏква зымгӏва йнархъата, алымхӏаквагьи хъагьи йнархъата йаъата, йызгӏвадата акӏвпӏ йшущра атахъу. Ауи ащамакъы ажв ауи 2 сквша йыртата йаквшвитӏ, 2 сквша ацкӏыс ймачӏызтын йгьаквшвум. Ауатква зымгӏва удырра атахъыпӏ. Ажв апны быжьгӏвыдза уалал ауитӏ, ауаъагьи ауи акӏвпӏ йшаъу. Ауыгьи хпата йагӏвыршитӏ атгӏачва, атгӏачва хъвыкӏ рзыгӏанхитӏ, агвлачва, ахӏыльчва хъвыкӏ, йаргьи йалкӏгӏата рыцхӏачваква ухъураштылра гьатахъым, цхърагӏара йазыбжу, ауыгьи хъвыкӏ йрызалухта ауатгьи йрыквыршвара атахъыпӏ. Йыззахӏщуа псапакӏ хӏхарныс акӏвпӏ, цхърагӏара йазыбжу закӏ йшӏашварныс акӏвпӏ йхӏщыз хӏгвы йгӏатыцӏуата, ауи акӏвпӏ йызлалу. Швабыжта йгӏадзынгылуа ачкӏвынчваква, ахӏвсса, ахӏбачвагьи йхӏыцта, арат ари амшква йацгьи йахьчӏвагьи амаджгьытква ауагӏа швабыжта йщардан. Ауи Аллахӏ йыхӏвитӏ, абар атынчра ахъаз, адухӏа ангӏахӏахв асхъан апхъа-апхъа акъраль штынчызлуш, абари апшкву алагӏваласраква шгӏанымшуш, хӏуагӏахъаква йабагвынгӏвуата йшацбзазуш, йаъахквам рыхъазла адухӏа гӏахӏахвитӏ, цхърагӏара йазыбжу хӏшырцхърагӏушла ауыла йрахӏхӏвитӏ ауагӏаква, ачкӏвынчваква, ахӏвссаква, ахӏбачваква йшрыздзыргӏвуаш, ран-рабачва йшрыздзыргӏвуаш, рыгвлачваква йшрызбзийызлуш, ахьари ауагӏахъаква йхӏыцбзазауа зымгӏва хвы рзырбауата, рхъа хвы азырбауата йшырзаъазлуш ауыла йаквгӏазшӏыхӏтитӏ зымгӏвадзугьи. Абар арат амшква хӏрайхӏвахӏвитӏ, йалахӏ, адуней мамырта, згӏвадара хӏымата, хӏызлабзазуш хӏымата, хӏкъраль багъьата, йгӏахӏыцӏанакӏуа ачкӏвынчваква ауат ацӏасква надырдзауата йбзазуш, йалахӏ, зымгӏвагьи амсылман хӏрыуачӏв, йалахӏ, духӏата йгӏахӏахвуа зымгӏва йалахӏ йнайрахв, ауыла хӏахӏвитӏ. Ансисквшагьи абар ари акъвырман гӏид амшквагьи ауыла хӏахӏвитӏ, къвырманта йхӏщуашгьи зымгӏва аджьамгӏатгьи ауагӏагьи зымгӏва йалахӏ къабыльта йалахӏ йчпатӏ. Йауаштӏ, Анзор, Аллахӏ дузыразхатӏ уаргьи. Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Хӏреспублика апхьартаква йгӏарылгаз чкӏвыныргӏа рыхъазла агвыргъьахъвква адыргалтӏ. Черкесск апны 11-хауа акласс йгӏалгаз 500-гӏв йрайхӏапӏ. Ауат Адзыгӏвбжьа йачӏва апны ргвы йгӏатахъуш ахъвлапын йалапштӏ. Зылаква агвыргъьара гӏазныпщуа, пшдзата йангӏалуата йгӏвычу чкӏвыныргӏа гвып дута Адзыгӏвбжьа йачӏвала йдырхаутӏ. Ауат райхӏарагӏв щарда мцӏуата Квтанай апхьарта йшгӏалгаз гӏазырцӏабыргуа ашвъаква рнапӏыцӏарцӏахтӏ. Ужвы ауат хъвдаквцӏарала йырчву абзазара йалалитӏ. Лахӏвара цӏолала йырчву арат алахъвгӏахъасраква чкӏвыныргӏа ргвы щардала йшгӏатахъуш апшта йадыргалтӏ. Черкесск апхьартаква йгӏарылгаз ачкӏвынчви ахӏвсси зымгӏва амфитеатр апны тшгӏазыркӏкӏытӏ. Ари атшын пхьадзара змамыз ахӏвахӏвраква, ажвапхаква зымгӏва ззынархаз ауат ракӏвын. Йбергьльу артистква чкӏвыныргӏа ргвыргъьахъв швабыж йадрыпшдзатӏ. Ахъвлапын шабгу алахӏвара пшдзаквала йырчвыта йакӏвшатӏ, йцӏыхъвахауатагьи агвыргъьахъв йчӏарачӏаз афейерверкла йакӏвдыршатӏ. Тимур Алибина, Мыхц Артур, Къарча-Черкес ахабарква. Санкт-Петербург апны Россия этнологкви антропологкви 15-хауа рконгресс анхара джвыквнацӏатӏ. Аконгресс анхара Анаукаква Россия академия йгьи Санкт-Петербург къральыгӏва университет йырхъыцӏуа асквш 300 йадахӏвуата йакӏвдыршитӏ. Агвыргъьахъв гӏахътӏри апленар алачӏвари Таврический дворец апны йакӏвшатӏ. Астол гьагьаква, асекцияква зкьыйа йхӏву акъраль архъвыхыгӏвчва, Апсны Республика йгьи агӏвымакъраль апхьахьаква 100-гӏвы рылапӏ. Адуней апсыуа-абаза конгресс йгьи Алашара уагӏахъа адкӏылара анхагӏвчва аконгресс агӏахътӏра йалан. Аконгресс апкъ йтата уахьчӏва, июнь 29, абаза уагӏа ацӏаскви хабзакви ргӏахчара, ртшауацӏыхра темала стол гьагьа акӏвшуштӏ. Хӏыгвква гвыргъьара дукӏ йалата хӏрызпшитӏ абазаква хӏгвыргъьахъвква. Июль 22, 23-ква рагӏан хӏабазыркӏуа, хӏызрыпшдзауа, хӏыхьыз-хъара йзыргауа абазаква хӏкультура мшы йгьи хӏхъвмарраква акӏвшуштӏ. Цӏыпх Къвбина йакӏвшаз абаза олимп хъвмарраква рпны йхпахауа гыларта гӏатызгаз адарыкъва кытква алшара гӏарнаттӏ абаза хъвмарраква 2023 Псыжв кыт йакӏвдыршарныс. Ансисквша ари агвыргъьахъв зъанатӏала, зныбыжьла йапшым шӏыпӏа щарда йгӏатыцӏыз ауагӏа гӏалалитӏ. Ауат дасузлагьи пшдзата йгӏарайгвара, йрысасра йгьи йнадасхра, агвыргъьахъв пшдзата йадгалра, йакӏвыршара магӏан ду рымапӏ. Сквшыкӏ ауацӏа ауагӏа йыззпшуа ахъвмарраква, дасузлагьи йгвыгъара гӏанарцӏабыргхуата, апшдзараква щардата йакӏвыршара, ахъвмарраква акӏвшалауа апшвымаква къару абгала йадгылитӏ. Топасрала, армспортла, атлетика ласыла, хӏахъваущтрала, аркъанахърала йанкъвакъвуаш агвыпква рспорт гӏарбараква гьракӏвым йхъаду, ауагӏа рабабара, хӏкультура гӏарбара – ари акӏвпӏ абазаква хӏхъвмарраква хачӏвыта рпахь йгылу. Зкьыгӏвпхьадзара уагӏа йшаквнагу апшта ргӏарайгвара, ррысасра йгьи рнадасхра хъвдаквцӏара ду шапщылу бзидздзата йгӏазгвынгӏвуа, сынчӏва абаза хъвмарраква зпны йакӏвшуш адаргъвактква швабыжта тшдрыхӏазыритӏ. Хӏуагӏахъа хъвмарраква йгӏалалуаш дасузлагьи дгвыргъьауа хӏолимпиада дшалазлуш йазынхитӏ. Ахъвмарраква акӏвдыршушта йызквдырпшыз ашӏыпӏа андыргӏалитӏ, адгалра уысква джьгарта йрыдынхалитӏ. Щарда хӏгвапапӏ хӏквдыргаз ахъаз, акыт дупӏ, пшдзапӏ, уахьчӏвала хӏнапшытӏ, хӏгӏанапшытӏ, йхӏчпуш, йгӏаквнахӏпшуаш аместо хӏапшуамцара ари ужвы хӏану футбольное поле аквхӏырпштӏ. Ара йгьпшдзапӏ, аныгьи дупӏ по площадь. Футбольное поле бзигьи хӏымапӏта, уахьчӏвала зымгӏвадзугьи ачкӏвынчваквагьи, ахӏбачвагьи, айцӏбачвагьи зымгӏвадзугьи акытла щта хӏадынхалитӏ хӏасасхргӏвымцара. Уахьчӏвала астолбква хӏчпатӏ, астолбква хӏыргылтӏ. Ауи зхӏтахъу арамза чпара атахъыпӏ, ара сцена дыргылуаштӏ, Аллахӏ йхӏвузтын. Аднаква рчпушта, унасны торговляква гӏайта ауатгьи закӏ ртиуаштӏ, закӏ зчпауа, закӏ зрызуа, закӏ йапщылуа бизнес, ауагӏа, ачкӏвынчва. Ауи ахъаз ауи зымгӏва хӏчпатӏ, ужвы апроводква хӏахвра атахъыпӏ, ауи амза гӏагӏгуашта. И аполягьи хӏахьпшитӏ, йхӏрыцкьитӏ, уыс щарда хӏымапӏ, хӏадынхалитӏ, зымгӏвадзугьи оргкомитет хӏчпатӏ, дасузлагьи йчпуш, дзыхьпшуаш направленияква рахӏтын ачкӏвынчваква йадынхалитӏ. Ауи щарда йназитӏ, апарковочный местаква, ауагӏа хӏырчуш, асасчва ангӏадасуаш, асцена хӏыргылуаш, ацӏайква хӏрыхъвмаруаш. Ауи ахъахьлагьи письмоква гӏвытӏ МЧС, РОВД, Хабейский район, медицинаквагьи рзагӏвтӏ хӏврачква. Ауатгьи йшаъата щта йшахьпшуаш, ну, по медицинской части, общественный порядок и пожарная безопасность. Ауигьи чвгьата йатахъыпӏ, ауагӏа щарда злуштӏ, Аллахӏ йхӏвузтын. Йшщаквхӏыргылызла рахӏа йауацӏыхта йхӏчпарныс хӏтахъыпӏ. Хӏкыт кыт дупӏ, ауагӏа щардапӏ, йгӏайуаш асасквагьи щардапӏ. Ауи ахӏатырла хӏысасква хӏырхьапӏаныс хӏтахъыпӏ. Асас зырхьапӏуа йаргьи дхьапӏахитӏ, рхӏвитӏ. Йшхӏтахъу ауи акӏвпӏ: рызкъы бажвта, асабихъвмартаква щардата, хӏахӏбачваква шгвыргъьуш, йшкьахьуаш, хӏысабиква штхаджьуаш, ауи акӏвпӏ йынкъвхӏцауа. Ари кыт хӏауапӏ зымгӏва, ари кыт хӏгӏадритӏ, хӏбзазатӏ, хӏапхьатӏ. Хӏабадучваквагьи, хӏабачваквагьи, хӏабадучваквагьи, ауат гӏазшахъыцӏхызгьи зымгӏва ари йбзазаз хӏуагӏапӏ хӏа. Ари зымгӏва зыхӏчпауа йапхъахауата хӏкыт хӏырхьапӏаныс ахъаз акӏвпӏ. Хвабыжта хӏкыт бзи гӏбитӏ. Гвылагьи псылагьи хӏгвы хтӏыта йхӏчпитӏ ари хӏчпауа. Зымгӏва гӏайныс хӏтахъыпӏ, швгӏахӏрысаситӏ зымгӏва. Абазаква йгьырхъазым, Къарча-Черкес Республика йбзазауа зымгӏва хӏыгвлачваква, ауагӏахъаква зымгӏва, зымгӏва гӏахӏрысаситӏ. Абаза хъвмарра анхӏхӏвауазара, щта спорт квпшыра щардала хӏычкӏвынчвагьи хӏыхӏвссагьи арса пшдзаракӏ рызбжьата йанкъвакъвитӏ. Уара ухъатала спорт квпшыра, сидырума, рахӏа бзи убауа йгьи уагӏбушма ахъвмарраква рпны? Са ахъвмарраква сыжвбуштӏ, ауаса спорт сгьалазлушым. Аспорт бзипӏ, аспорт ауагӏа днакӏылитӏ. Хӏкыт спортсмен, хӏкытгьи зырхьапӏаз, акъральгьи зырхьапӏаз щардагӏв тапӏ. Ауи ахӏатырла, са йшызбауала, аспорт акӏвымкӏвагьи, аспорт йхӏтахъыпӏ хӏа йгӏайырнысгьи, йгӏатагӏганысгьи хӏтахъыпӏ. Аспорт акӏвымкӏвагьи хӏа хӏапхъала йхӏыргылуа ауагӏа бахӏырбараныс акӏвпӏ. Хӏкыт Герой Советского Союза дгӏадрийыз, дгӏадзынгылыз хӏкыт акӏвпӏ, Кунижев Замахщари. Ауи акӏвымкӏва Герой соцтруда Кишаев Даткӏа, апрофессорква щардапӏ, аспортсменква щардапӏ, аинженерква, сидрума, аюристква. Хӏкыт, Аллахӏ йшквырла, кыт дупӏта йзысхӏвауа акӏвпӏ, тшхӏырхъададауата гьакӏвым, хвабыжта швапха гӏазхъвыхуаш щардагӏвыпӏ, аспорт акӏвымкӏвагьи. Хымчыбжьа ракӏвпӏ заманта йаъаху абаза хъвмарраквадза. Адгалагӏвчва йлырхыз зымгӏва дырхъйата, асасчва пшдзата йшдрайгуш, абазаква хӏольымп хъвмарраква йшаквнагауа апшта йшхӏзырлъапӏуш кьангьаш гьалам. Хуна Фатима, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарквала йлу хӏнатра алхӏыргитӏ. Аканал ачвымрыпам. Дакъикъаквакӏла хӏэфир йгӏвбахауа ахъвы швапшырныс швылшуштӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрацӏауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа градус 27-дза йпхуштӏ, ацха апхара 15 градускӏ йнадзуштӏ, апша ласыра секундкӏ ауацӏала 4 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара градус 26 йнадзуштӏ, ацха апхара 15 градускӏ йнадзуштӏ, секундкӏ ауацӏала апша ласыра 5 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа апхара градус 27-дза йпхуштӏ, ацха нхара 14 градускӏ, апша ласыра секундкӏ ауацӏала 4 метракӏ йнадзуштӏ.